Malibonge igama lenkosi. Yiza ke ba umzali, ba undinikeza nawe 2 minutes yakho. Utsho ngwakutsho ndifunda ivesi imiqolo emibini sithandazele isigodini. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Bendicinga uba unkethu uzawuhlabela laa ngoma yesiSuthu ebeyifuna. Hallelujah. Inkosi ke wayisikele. Ndiyabona uba hallelujah. Uyiphosile. Inkosi ke mayisikele. Khona umhlabelelo ke uba unkethu enza kunceda ngawo. Hallelujah. Ndihlale phantsi egameni lenkosi Yesu. Ndingokamzayiya ke mna ke ndiphuma kwolu hlanga lamabamba. Haleluya. Ndancedwa kakhulu inkosi. Haleluya. Akho mntu strong njengamapha emhlabeni. Haleluya. Egameni lenkosi Yesu. Amen. Hayi nditsho kozalwa inyanisile. Ndiqinisekile futhi ngaloo nto. Haleluya. Ndihamba nenkosi, inkosi ibanisile. Uba ndibheka ngasemva tata ndijonge oontanga bam ebendihamba nabo. Haleluya. Ndijonge oontanga bam abasaphilayo. Inkosi ke mayisikelele. Ndibone uba tyhini hayi. Inkosi ke mayisikelele. Ndiliyasethuma loo nto bhantini. Inkosi ke mayibe nathi. Ukhona kumhlabelelo tata uthi Gibea bophelo ba ka matsohong Gibea bophelo ba matsohong. Matsohong. NoKristu. Haleluya. Uma ubomi bakho bufihliwe ndawonye, awundiva. Uma ubomi bakho bufihliwe ndawonye noKristu. Haleluya. Noma zingafika izinto ezikushekayo ebomini. Haleluya. Noma zingafika izinto ezifaniswa nawe. Inkosi yamayisikelele kodwa kuba bufihliwe ndawonye. Hayi mana umvanga. Kuyafihlwa ubomi bomzalwane. Sasikhona izinto ezifaniswa naye kodwa bona bufihlakale. Kuthiwa uthini kukhona kubo ubomi bakhe. Mamela mzalwane. Babawo khange kuthiwa indlela izawuba lula. Akekho umuntu othe indlela i-easy yokuhamba noThixo. Haleluya. Uma uKristu esithi yithwaleni ijokhwe lenifunde kum, kwakungekho mnandi. Kwakungekho mnandi bazalwane. Haleluya. Mandikunike le nto. Bazalwane siyathandaza siyacela each and every day. Kunevesi elithi noma nicela nicela rongo. Haleluya. Hayi man, ubuyayifunda iBhayibheli usayazi le vesi lithi. Ithi bazalwane niyacela kodwa nicela njani? Kakubi. Ithi noma niyacela bazalwane kodwa nicela kanjani? Kakubi. Nkosi ke mayisikelele. Ukhona ukuthi uthandaze kanti uthandaza umthandazo okhohlakeleyo and lo mthandazo wenzeke because uthandazile but uzosafarisa i-consequences kodwa yona impendulo izobuya, izobuya impendulo. Nkosi ke mayisikelele. Uzawuthandaza ibuye impendulo kodwa uzosafarisa i-consequences. Anivanga ne? Yemisikhona. Hallelujah. Yamveza ngeendlela ezahlukene. Hallelujah. Andishumayeli tata. Ndizahlala phantsi ngoku. Yimali ngoba sehebhere. Ithi uThixo wethu ungumlilo odlayo. He's a consuming fire. Ubuyathandaza, ubuyathetha, ubuyacela kuThixo. Haleluya. But wazi ukuthi uThixo umntwana ungumlilo odlayo. Haleluya. Kufuneka usazi isimo oza kuso kuThixo xa umfuna ngumlilo. Awundiva. Ithi iBhayibhile uyimvu esiwa ekuqheleni phambi kwababandizayo. Kwakumele ukuthi abe yimvu ukuze namhlanje kube khona uthi umntwana kaThixo. Haleluya. Uyamthandaza uThixo ekusimo semvu according to situation yakho. Awundiva. Uphenduleke umthandazo wakho ngoba uze ngendlela right. Haleluya. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Abanye abantu andiyazi ngaba bayamthandabuza uThixo xa iimpendulo zabo zifika. Ifika according indlela ubumthandaza ngayo uThixo. Ifika impendulo yakho. Haleluya. Ufuna ukuyidinaya. Kodwa ibithandazwa nguwe. So ulibele isimo ubumthandaza uThixo kuso. Inkosi ke mayisikelele. Haleluya mzalwane. That's why kunevesi ethi enzani sinye ukumamela lokhu kodwa nenze kade. Haleluya. Ifuna uzindle kuqala. Wakuva usithini uzindle. Inkosi yami isikelele. Kufana naxa ufunda izibhalo ungazifundi ngathi ufunda i-Daily Dispatch okanye into ye-Daily Sun. Haleluya. Haleluya. Uyazi abantu umntu ayifunda into odwa wayishumela kanti akayivanga kwa. Akayivanga because ziyatyhila. Ndawuthini ukuzazi ithi iBhayibhile ithe lala lifunda tata lisihla ngenqwelo kanti ayiva yonke le nto ayifundayo. Wangena lo mzalwane wayicacisa lathi kwala nanga amanzi yathileka yathileka Inkosi yamayisile. Hallelujah. Bazalwane, isikhathi manje sokuba sizisondeze kakhulu kuThixo. Njalo baba. Ngamaxesha okugqibela ngamaxesha ngendawo. Njalo baba. Yimihle ngendawo lesibulo. Haleluya. Kwanakele phandla. Kwanakele bazalwane, kwanakele. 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 Yiyo le nto lithi iBhayibhile zilumkelele kokwenu. Zilumkelele kokwenu. Haleluya. Kwanakele. Nkosi ke mayisikelele. Mayihlale phansi bazalwane. Egameni likaJesu. Amen. Shayela uNkulunkulu isandla. Hallelujah. Hallelujah. Cela sithathe incwadi yoBukumkani besibili. Chapter number 2. Sifunde sigoduke. Ndizomemezela.